Ibiluvuyo nochulumanco ngelixa kudibene ndawonye usapho nezihlobo zikaMakhulu uMatshalale waseMuletsane obeqongqotha iminyaka elikhulu esitya amazimba ngoLwesithathu eveke ephelileyo. Le nkondekazi ichazwa ngabaninzi njengomntu onothando, owomeleleyo kwaye ogxile kwezomoya wensindiso. Uhambo lakhe lobomi lukhuthaza kwaye luchukumisa abantu abaninzi ekuhlaleni. Uchazwe njengomuntu othanda abantu noNkulunkulu, uGogo Matshalale osanda kuhlanganisa iminyaka eyikhulu. Oyindodakazi yesine, ubonge indlela abakhulise ngayo nokubafundisa inkolo. I would like to thank Mewaka, whole Mbonyane Mbarula. Maybe even before I was born, I was woven in his womb. She introduced me to salvation and introduced Ahunna Homorena Jesu, Lily Rato Lahai, Lisafapa Limati Ahai. So I'm thankful of her. Being a mistress, was Sunday school, no list to secret. No cattle had to di quets, Urinkile, Uribele Moka Fella, Uri, Litula Mujim, Opisisa. But I was trying to say Bakamul and Bakamul. Nerputela Mole Maka Aruta Litula Mujim. Kanti abangane nomakhelwane bahlangane ukuyobungaza impilo yakhe base babeka kanjena. Nkgono ke motho wa lentswe hantle. O tshwana le ha utlwile bohloko ntho tsa ho di sa tsamaye hantle. Nna ne ke tla mo lapeng ke tle ho nkgono. And funny enough, you don't have to tell nkgono hore o utlwile bohloko o rona le ntho e kgathatsang. Yena self o tlo kgothatsa ka lentswe, o sa nga wa bua nix ka yena. Le hlonolo re ntse rena le yena dilemong tsa hae. Le ka jeno le ntse ke nyanya ho yena, ne ke nyanya ho ntatemolo wa ka Rangwane. Ya neng a mo nyetse mohatsae. Ya seng a ile badimong. Re le hlonolo hore ba Tshalale ba phela dilemo tse telele. Ke mme wa rona le ho letsa ka tlasa matso wa hae. Nkgono Tshalale ne le mme jalo ka se ba tshula se batla go qala go ile morao hore ke mme wa Thapelo. Ona tshepile modimo kana go tsotlhe na go ditse ke na ka tlasa lentswe la modimo. Go bontsha hore ha o tshepa modimo le rona re ka reach dilemo tse nkgono a di reachileng, because ona tshepahala go kerekeng. Ke nkgono ya ana le consistency, ona khona go clean kereke a le mong. uGogo Matshalale udlale indima enkulu emphakathini njengoba kubalulwe indlela athanda ngayo abantu. Kanti esinye isifiso sakhe ukuzibona kwisiteshi sikamabonakude womphakathi okuyiSoweto TV. Ezindabeni zeSoweto TV, ngikuNokulunga Mthembu.